Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче машин-трактор юсавлӑ пулмалла. Ҫавна май республикӑри патшалӑх техника надзорӗнчи тата пушар хуралӗнчи специалистсем пур районта та комбайнсене тата ытти транспорта тӗрӗслеҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсем мӗне тимлӗх уйӑраҫҫӗ, хӑш ҫитменлӗхе пула хире тухма чараҫҫӗ? Кун пирки сюжетра. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ВДС хуҫалӑха ҫӗнӗ комбайн кӳрсе килнӗ. Кӗҫех унпа вырмана тухӗҫ. Техника ҫумне ураписене кӑна ҫирӗплетмелле. Хальхи йышши комбайна Николай Яковлев ҫамрӑк механизатора шанса панӑ. Ҫак хуҫалӑхра вӑл вуннӑмӗш ҫул вӑй хурать. Пилӗк ҫул хӗрӳ ӗҫҫи вӑхӑтӗнче тырӑ вырнӑ. Килӗшет комбайнӗ. Кунпа комбайнпа ҫӑмӑлрах пулать пуль ӗҫлеме. Нумайрах та производить тума пултарать, пуҫтарма пултарать пӗр кӗске вӑхӑтра. И качествипе те вӑйлӑрах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек комбайн, паян ҫакӑнта пушатнӑ пек комбайн пирӗн республикӑра иккӗ кӑна. Иртнӗ эрнере регистрировать туса тӗрӗслерӗмӗр ҫакӑн пек комбайна Вӑрнар районӗнчи Санары хуҫалӑхра. Ҫанталӑк уяртсанах ВДС хуҫалӑхра вырмана тухӗҫ. Кунти комбайнсене юсаса йӗркене кӗртнӗ. Анчах та тӗрӗслевсӗр уй-хире кӑлармӗҫ. Кӑҫал вырмалла пирӗн 5,5 гектар, а пӗтӗмпе хуҫалӑхра 7,000 гектар ҫӗр. Кӑҫал виҫӗ, виҫӗ единица комбайн килнӗ хуҫалӑха. Халь пӗрле веҫ вунӑ единица комбайн пулать. Патшалӑх техника надзорӗнчи специалистсем комбайнсен ҫутӑ приборӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем ял таврашӗнче кӑна мар, республика тата федераци ҫулӗсемпе те ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑрушсӑрлӑха пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Аслатиллӗ ҫумӑрта ҫиҫӗм ҫапасран техникӑна ҫӗрпе ҫыхӑнтаракан хатӗр пулмалла. Хир карапӗсен кӑлтӑксӑр ӗҫлемелле. Пӗр комбайнӑн вӑтамран пилӗкҫӗре яхӑн гектар ҫинчи тырра пуҫтармалла. Вырма ӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен механизаторсен те тимлӗ пулмалла. Вӗсене пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе усӑ курма вӗрентрӗҫ. Вӗсен икӗ пичке насоссемпе ҫулӑм сиксе тухсассӑн сӳнтермелле пултӑр тесессӗн пӗрле ӗнтӗ пӑхнӑ чухне пӑхса тухрӑмӑр. Кашни техникӑсенче огнетушительсем пур, кӗреҫесем пур. Ӗҫченӗсемпе пӗрле инструктаж ирттертӗмӗр. Ҫулӑм сиксе тухсассӑн мӗн тумаллине инкек ан пултӑр тесессӗн, ҫулӑмӗ сиксе тухсассӑн мӗнле сӳнтермеллине антарса патӑмӑр. Мӗнлерех тыр-пулне ӗҫлесе илместпӗт. Чтобы ҫулӑм тухсассӑн те малалла саралса ан кайтӑр и ҫулӑмӗ ан тухтӑр. Мӗншӗн тесессӗн те кашни ҫулах инкексем пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗлтӗрхи ҫул илсессӗн пирӗн Чӑваш Енре виҫ хутчен комбайнсем ҫунса кайнӑ. Инкексем иртнӗ ҫул Пӑрачкав, Вӑрнар, Комсомольски тӑрӑхӗсенче пулнӑ. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районӗнче 60 комбайн. Вӗсенчен 45-ӗшӗпе кӑҫал усӑ курӗҫ. Пурте тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. ВДС хуҫалӑхра пысӑк ҫитменлӗхсене асӑрхамарӗҫ специалистсем. Татаринчен килнӗ авангардра пӗр тепӗр тӑхӑр комбайн. Вот пӗтӗмпе 50 комбайн ытла. Вара ҫак технический осмотр ирттернӗ чухне эпир тӗплӗ вопрос, но мӗнсем, чтобы аптечкӑсем пулччӑр мӗн ҫинче, комбайнсем ҫинче, огнетушительсем, икшер огнетушитель не менее. Вӗсен допусксем пулччӑр, удостоверенисем кирлӗ пек удостоверенисем ҫакӑн пек комбайнсем ҫинче ӗҫлеме пултартӑр тесен пӗлни кирлӗ вӗсен. Ну, паллах, кунта, конечно, ҫак хуҫалӑхра эпир халь тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн удостоверенисене пӑхрӑм. Вӗсем пӗтӗмпе опытлӑ механизаторсем, вӗсем уже ҫакӑн пек техникӑпа ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Эпир тӗрӗсленӗ ҫӗрте особенно хытӑ пӑхатпӑр ӗнтӗ ӗҫ хурӑшсӑрлӑхне пӑхӑнса ӗҫлемелли хатӗрсене. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре 905 комбайн. Кивелнӗ, юсавсӑр транспортпа хире тухма юрамасть. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсем техника паркне ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Кӑҫал вунултӑ комбайн регистрациленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Никита Углев.